Pierwszy Supercharger na drodze powrotnej. Tak naprawdę wracamy z Key West, ze snorklowania i lecimy już w stronę Miami, a później za 2 dni lecimy już, mam nadzieję, do wodospadu Niagara. No i ponownie Supercharger pod Walmartem, tym razem w drodze powrotnej do Miami. I pani prezes za kierownicą, bo ja już nie dawałem rady. Małe podsumowanie na sam koniec materiału, pierwszej części naszego materiału, czyli podróży do Key West. Teraz już wracamy co prawda z Key West, ale ja chciałem wam pokazać, jak bardzo mocno nam spadło zużycie energii ze względu na temperaturę. Średnie zużycie w tej chwili, pomimo, przypominam, w pełni naładowanego pojazdu mamy 18,4 kWh. Teraz się ładujemy, także te dwa elementy nam się teraz wyzerowały. One wystartują znowu po tym właśnie ładowaniu. My się w tej chwili ładujemy, dlatego tutaj mamy zerowe wartości. Natomiast suma jest jaka jest. Wynik jest bardzo dobry. No słuchajcie, nasza epopeja zatacza koło. Przy okazji ładujemy się na West Palm Beach i zaczynamy naszą drogę powrotną do Nowego Jorku przez, mamy nadzieję, Niagarę. Zaraz będziemy jechać do Kennedy Space Center z dzieciakami, ale sam chętnie też zobaczę. Tesla Model Y sprawuje się rewelacyjnie, a Chargerów, tak jak zresztą wcześniej widzieliście, jest tutaj mnóstwo. Mały update z naszej podróży, proszę bardzo. Mamy już ze sobą 3000 km. Średnie zużycie energii 18,3 kWh. Jesteśmy teraz w okolicach Orlando. Dojeżdżamy do centrum Kennedy'ego, kosmicznego centrum. No i za ostatnie kilometry zużycie wzrosło, ale to dlatego, że za kierownicą nie jestem ja, tylko odwrotnie, przepraszam. Za kierownicą jestem ja, a nie pani prezes. Także później się zamieniamy i mam nadzieję, że ten wynik wróci do normy. Jesteśmy na Superchargerze, ostatnim przed Kennedy Center w miejscowości Sebastian na Florydzie. Taka typowa stacja amerykańska. I zaraz będziemy u celu. No i dobiliśmy do jednej z atrakcji na naszej trasie, czyli Centrum Kosmicznego imienia Kennedy'ego. Jest parę rakiet i jest Saturn. Jeszcze zobaczymy na pewno parę ciekawych rzeczy tutaj. Proszę bardzo, zespół nośny promu kosmicznego. Już nie latają. Okazało się ekonomicznie nieopłacalne, ale był to jakiś tam przełom w eksploracji najbliższego kosmosu. Chyba jedyny przetrwały do dzisiaj prom kosmiczny. Wszystkie inne się rozleciały. Ja pamiętam jeszcze katastrofę Challengera przerażającą w 1988 roku, a tu mamy Atlantis. Oczywiście te promy już nie latają, no bo to nie ma sensu ekonomicznego w momencie, kiedy Elon Musk wymyślił rakiety, które potrafią lecieć w kosmos i wracać, a właśnie taki był koncept związany z promami kosmicznymi.
drugi dzień naszej podróży powrotnej w stronę wodospadu Niagara, później Nowego Jorku. Jesteśmy w tej chwili w miejscowości Brunswick na Superchargerze w stanie Gruzja, czyli w stanie Georgia, i jedziemy dalej. Będziemy jechali zaraz przez południową Karolinę. No i tutaj niestety przy tym Chargerze nie za wiele jest. Musieliśmy aż iść tam na stację, żeby kupić coś do jedzenia, oczywiście załatwić potrzeby fizjologiczne. No i przy okazji podsumowanie naszej podróży. Mamy za sobą już 3500 km. Średnie zużycie, no powiedzmy 18,5 kWh. Wzrosło. No i jedziemy coraz zimniejsze okolice, aczkolwiek wciąż temperatura jest znośna, więc raczej bym składał to na karb tego, że po prostu zaczęliśmy podróż i tutaj pani prezes, o dziwo, pocisnęła mocno powyżej przepisów. No, jechałaś 80 coś mil na godzinę, a było 70. Tak nie wolno, wiecie o co chodzi. No i to tyle, jedziemy dalej. Myślę, że skończymy gdzieś na okolicach 6000, może 5 z hakiem tysięcy kilometrów. Także będzie o czym debatować. I kolejny Charger w miejscowości Savannah. Na naszej drodze oczywiście z powrotem na północ. Podróż w tamtą stronę przebiegła nam całkiem dobrze. W zasadzie jeden tylko był problem taki, że jeden dzień żeśmy tak pocisnęli mocno. No i w zasadzie od 2 dni jesteśmy w drodze powrotnej. Tak? No, powiedzmy od jednego. Od jednego, no tak. Wczoraj byliśmy w tym Kennedy Space Center, dobrze mówię? Tak. Czyli Centrum Kosmicznym imienia Kennedy'ego, i od razu wam mówię, że serdecznie chyba odradzam jakiekolwiek wizyty w tym miejscu. Rozczarowujące. Bardzo rozczarowujące i my musimy sobie następnym razem dać po łapach, jak będziemy chcieli takie miejsca odwiedzać, bo to po prostu jest gorsze niż Disneyland. Znaczy właśnie, myśleliśmy, że zobaczymy tam coś naprawdę ciekawego, a to było takie raczej właśnie coś w stylu Disneylandu. Straszna komercja. Mnóstwo jedzenia i takie atrakcje. No, I średnie. bardzo dużo zwiedzających, którzy bardzo dawali odczuć, że lepiej jest sobie kupić jakąś VIP wycieczkę. Człowiek po prostu był w takim tłumie, jakby wsiadł do zatłoczonego autobusu. Tak, no i musicie też zdawać sobie sprawę, że tutaj przyjeżdża bardzo dużo ludzi z Chin, bardzo dużo ludzi z Indii, i oni mają inną kulturę, nie chcę powiedzieć, że niższą, ale inną kulturę zachowania, która jest czasami ciężka do zaakceptowania. Dlatego no po prostu nie było to przyjemne. Szczególnie jak się gdzieś w jakichś zatłoczonych miejscach siedziało, i tak dalej, no po prostu nie tak sobie to wyobrażaliśmy. Przynajmniej z naszej percepcji, z naszej perspektywy całkowicie odradzam to centrum Kennedy'ego, szczególnie, że to nie jest tania wycieczka, bo myśmy za 5 osób zapłacili chyba około prawie $430 z parkingiem, więc to jest kwota niebagatelna, no bo na nasze to będzie około 1600 zł. A do każdej atrakcji, która teoretycznie była w cenie biletu, po prostu trzeba było się dopychać. Jeżeli chodzi o tą część podróży, czyli tą podróż powrotną, to tyle. Pewnie znowu się rozczarujemy, bo jedziemy w stronę Niagary. Nie wiem, co jeszcze po drodze zobaczymy. No tutaj jeszcze musimy dodać, że w tej okolicy nie ma takich parków. Znaczy są parki, ale... znalazłem. Tak, ale jest parę parków, tylko może nie takie monumentalne. Nie takie spektakularne. Tu jest może my nie wiemy po prostu. Tu jest więcej terenów takich bagnistych, te drzewa są mniejsze, nie są takie wielkie, jak tam widzieliśmy. Ale bez przesady, zaraz ci powiem. Ja znalazłem w okolicach Virginii Zachodniej, czyli będziemy przejeżdżać przez granicę Tennessee i Virginii Zachodniej, jeżeli dobrze rozumiem. I tam jest taki park Washingtona. I tam są piękne, podobno właśnie wodospady, jakieś monumentalne góry, także zobaczymy. Jeśli będzie czas, to też tam zajrzymy, bo zauważyliśmy, że czasami warto właśnie skręcić i się pozytywnie zaskoczyć, niż pojechać do takiego Kennedy Space Center i się rozczarować. Dobrze, słuchajcie, żeby nie przedłużać, my skończymy na razie ten nasz wywód. Pamiętajcie, Kennedy Space Center nie. Lecimy teraz do przodu, będziemy odzywać się z następnych ciekawych miejsc. Kolejne paręset kilometrów za nami, jesteśmy przed miastem Columbia na Superchargerze w miejscowości Orangeburg i oczywiście przyszedł czas na posiłek dla całej naszej rodziny. Jesteśmy już w miejscowości Charlotte, czy w zasadzie przed miejscowością Charlotte, na Superchargerze Fort Mill, i dzięki uprzejmości lokalnego wandalizmu możemy sobie zajrzeć do środka Superchargera. Niewiele widać, ale zawsze to jakieś urozmaicenie dla takich maniaków jak my. No i zaczynamy naszą podróż w stronę Niagara Falls przez jezioro Erie. Jesteśmy w tej chwili na Superchargerze 4. generacji w miejscowości Princeton.
zachodnia Virginia, tak przy okazji. I tak to wygląda dookoła. Zaczyna się już taki chłodna architektura i chłodny klimat. No i jeszcze zużycie energii, mały update. Mamy za sobą 4325 km. Średnie zużycie energii, jak widzicie, na razie nam jeszcze nie wzrosło. Mamy 18,6 kWh. Jedziemy w terenie górzystym. Temperatury już spadają. Mamy około 10 stopni. Jeszcze dzisiaj mamy nie ochotę, tylko po prostu wjedziemy w klimat, gdzie będzie już poniżej zera. Także zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Także dalsza część naszej trasy będzie przebiegała przez Erie, tak? Jezioro Erie, później wodospad Niagara, no i później wracamy do Nowego Jorku. No i proszę, taki amerykański wandalizm, czyli postrzelany znak stopu. Przed chwilą skończyliśmy atrakcje typowo amerykańskie, czy byliśmy na strzelnicy z chłopakami. Teraz jesteśmy na Chargerze i jedziemy już prosto do Erie. No i proszę bardzo, przyjechaliśmy nad jezioro Erie, żeby zobaczyć m.in. tą latarnię i dupa. I mamy wakacje, nie wakacje, przepraszam, no zimę nad Bałtykiem. Niech będzie, że zima nad Bałtykiem. No i jezioro Erie w swojej gniewnej postaci. Tutaj ludzie sobie pikniki robili, proszę bardzo, jeszcze całkiem pewnie niedawno. Ale można, tak jak mówiłem, nad Bałtyk i będzie to samo. Supercharger w Erie. Klimat mocno zimowy. Trochę przypomina mi to nasz wyjazd do Norwegii na Nordkapp. Te kable są ultra sztywne. Także fajnie. Po prostu z Miami z 28 czy 29 stopni do -2 w Erie. No i zaraz jedziemy w okolice wodospadu Niagara. Także będzie chyba jeszcze gorzej. W międzyczasie update z podróży w kontekście zużycia energii. Zobaczcie, nie przekroczyliśmy wciąż 18,6 kWh, aczkolwiek ostatnie kilometry nie wróżą niczego najlepszego, ale no, zauważmy też, że zmieniła się temperatura i ukształtowanie terenu też jest takie górzyste, może pagórkowate. Jest to pewnie ma jakiś tam też wpływ. Mamy 5000, wygląda na to, że skończymy gdzieś w okolicach mniej więcej 6000 km i wtedy też zrobimy podsumowanie. A teraz lecimy na Niagarę i niestety prowadzę ja, więc to zużycie raczej nie spadnie, przynajmniej przez chwilę. Supercharger przed wodospadem Niagara, z 20 km mamy. No i Śnieżyca, tutaj pan jest serwisantem Tesli, tam w tym Cybertrucku naprawia te słupki. Przyjechaliśmy, 2 były zepsute, nasz też się w międzyczasie jeden zepsuł. Także zima daje w kość tutejszym Superchargerom i zobaczcie, one mają problem z kolei taki, że dosyć często zamarzają wtyczki. Chyba tutaj był taki komunikat przynajmniej, o, widzicie? I nie da się tego włożyć porządnie. Nie da się tego porządnie włożyć. Także tak to wygląda.
Odjeżdżamy już od Niagara Falls, czyli wodospadu Niagara. Zobaczcie, sporo śniegu i całkiem hardkorowe warunki. Chłopaki się cieszą, bo mówią, że w Polsce dawno takiego śniegu nie było. Jestem ciekaw, jak wrócimy, jaki będzie w Polsce. Ale tutaj jest bardzo fajnie. Bardzo fajny klimat. Także raz, że mogliśmy zakosztować ciepełka na Florydzie, to teraz możemy zakosztować prawie że polarnej zimy. Supercharger w miejscowości Elmira. Udało nam się już wyjechać na kraniec. Mamy nadzieję przynajmniej tej śnieżycy. Tu już pada zdecydowanie mniej. Drogi są czarne, odśnieżone. Bo tutaj jest taki problem, o którym wam nie mówiłem, który nas od początku gniótł. Mamy opony letnie. Więc powiem wam, że po takim śniegu i lodzie jeździ się bardzo słabo. No i kolejne podsumowanie. Zbliżamy się do 5500 km. O dziwo zużycie energii nam spadło. Czyli mamy w tej chwili... No nie, przepraszam. Globalne nam wzrosło, natomiast w ostatnich kilometrach nam spadło, ale to akurat jest łatwo wytłumaczyć, bo mamy panią prezes za kierownicą. A warunki nas nie rozpieszczają, więc tak mnie dziwi ten wynik. Wynik jest bardzo dobry. Przypominam, że jedziemy Y w 100% zapakowanym, czyli 5 osób. Mnóstwo bagaży. Jeszcze dodatkowo dokupiliśmy trochę rzeczy. Warunki przez ostatnie paręset kilometrów są naprawdę złe. Przy okazji wycieraczki do wymiany. Jest śnieg, wiatr, mnóstwo przeszkód, a mimo to zużycie wydaje się bardzo rozsądne. Słuchajcie, wydarzyła się taka ultra zabawna sytuacja na takiej stacji benzynowej. Zamawiałem kawę na wynos i zamówiłem przez pomyłkę coś takiego, taki zestaw, to jest Coffee to go. To są 3 litry kawy w tym zbiorniku, a dodatkowo dostałem 10 kubków. Wyobrażacie sobie? I teraz będę musiał to rozdać wszystkim ludziom dookoła, po prostu się tego pozbyć, dlatego nie ma szans, żebym to wytrwał. No i wieziemy dalej ze sobą tą kawę. Z 3 litrów zeszło pół, ale ktoś nie chciał oddać ludziom. Także mamy 3 litry do rozdania, do wypicia. A ja zrobię update'ik tego, jak wygląda spalanie. No, jak widzicie, wzrosło już do 19 kWh. Teraz jedziemy z górki, więc wyniki są przecudowne. Natomiast pewnie to się później wyrówna. Także, no cóż, 19 kWh, 5714 km. Chyba skończymy na 6000. Jedziemy do Nowego Jorku. Stamtąd będziemy dalej się odzywać, a po drodze pewnie jeszcze jakiś może Supercharger. Mamy już bardzo brudne szyby, też bardzo brudny samochód ogólnie, także mamy zamiar go umyć. Natomiast szukamy myjni ręcznej, nie automatycznej, żeby nie porysować lakieru. Tutaj dziękujemy Igorowi oczywiście za nauczenie nas, albo przynajmniej uświadomienie, jak to powinno wyglądać. Myjnia automatyczna jest very, very, very bad. No i takie fajne krajobrazy, aczkolwiek lekko wypaczone zimą, czyli nie jest zielono, jest po prostu szaro. Rzeka jest lekko zamarznięta, pływa po niej kra. No ale cóż, zawsze lepsze to niż siedzenie na przykład w galerii handlowej. No i zobaczcie, co spotykamy po drodze. Firma, która dostarcza paczki do Polski. Mamy New York Skyline, jak tu moi synowie ładnie mnie pouczyli, czyli widok na Nowy Jork od wjazdu. Jedziemy od północy. Przepraszam, od południa na północ. Nie, od północy. Od południa jedziemy, Patrycja. No tutaj ktoś się ze mną spiera. Ale Jedziemy od południa, ale wjeżdżamy od południa. Zobacz, proszę, tutaj na mapie. Widzisz? Nie. O, teraz widzisz? To jak od Że południa? cyk od i od tyłka. Od północy wjeżdżamy. No, to jest taka propos naszego sporu, później sobie to wyjaśnimy. A teraz wracamy do Skyline. No niestety nie jestem w stanie wam tego jakoś tak super pokazać, bo co chwilę nam to znika. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja.
Jesteśmy jeszcze po drugiej stronie rzeki w New Jersey. Zaraz jedziemy na Manhattan, tam będziemy nocować. Po drodze zatrzymaliśmy się na Superchargerze, cholera wie której generacji, chyba to jest lokalna 4. generacja. Tutaj koledzy się śmieją, nie wiem z czego. Jest to spory Supercharger. Niedaleko New Jersey bodajże Northern Station chyba. Jeszcze musimy, jak widzicie, umyć samochód, no bo samochód wygląda tak jak wygląda, jest cały posolony. Musimy go przed oddaniem umyć. I tyle. I widzimy się, moi drodzy, na Manhattanie. No i jesteśmy w takim, nie wiem jak to nazwać, food corner przy Central Parku. Zaraz będziemy zwiedzać Central Park. Słuchajcie, taka też ciekawostka. Na koniec postanowiliśmy spędzić noc w luksusowym hotelu. Trump International tutaj jest. I kurczę, się okazało, że Trump tak się pokłócił z Elonem, że nie można parkować Teslami pod Trump International i musimy iść z całą tą masakrą do luksusowego hotelu. Prawie pół kilometra z parkingu. Także nie fajnie, że się panowie pokłócili. Trump z Elonem. Dzisiaj dzień leczenia kompleksów, czy nie wiem jak to nazwać. Na koniec dnia jazdu postanowiliśmy troszeczkę przywipowić, w cudzysłowie oczywiście, i wybraliśmy się do, a to akurat toaleta, do Trump International. Jeden pokój, tutaj nasze toboły, jeszcze powiem, pamiętające różne wyjazdy, tak do Stanów, jak i do Australii. Salon z widokiem na Nowy Jork. Co prawda niskie piętro, no ale umówmy się, szukaliśmy okazji raczej. Widok na Central Park, ale z wysokości drzew. Jak się podoba Nowy Jork? Bardzo. World Trade Center Memorial. Pamiętam ten dzień doskonale. Zastał mnie w pracy. Wszyscy na komputerach mieli odpalone wtedy ten słynny obrazek palących się wież. Jesteśmy dokładnie w tym miejscu, gdzie kiedyś jedna z tych wież stała. Kolejny istotny punkt na mapie, tym razem biznesowej. New York Stock Exchange. Ciekawe, czy oczywiście to byłaby niesamowita rzecz, gdybyśmy tutaj EV Repair wylistowali, albo czy może EV Repair już nie powinno być na przykład na pekińskiej giełdzie. Dobrze, gdyby było chociaż na warszawskiej. Dostaliśmy taki prezent od losu, od lotu. Niestety został anulowany nasz lot i teraz musimy całą drużynę robić pranie. Na szczęście zostały nam jeszcze jakieś detergenty, więc w hotelu, w którym jesteśmy awaryjnie, mamy taką okazję, żeby sobie dokonać prania. No cóż, tutaj muszę przyznać, że lot się nie popisał, bo zostawił nas całkowicie bez możliwości jakiegokolwiek sensownego lotu powrotnego. Musimy sobie sami ogarniać lot i będziemy się później... Lot, nocleg, jedzenie, wszystko, tak. No ale to wiadomo, jesteśmy dorośli, damy sobie radę, ale no nie jest to przyjemne. Szczególnie, że przez 12 godzin w ogóle nie odpisali na nasze wiadomości. Znowu jesteśmy w okolicach Wall Street, tym razem zmierzamy w stronę Chinatown. No i tutaj zobaczcie, jakie ładne widoki. Także bonusowe materiały dzięki LOT. Polskie linie lotnicze LOT. Do not fly LOT. Widzicie, nawet doświadczamy amerykańskiego autobusu. Parkowanie w trójwymiarze, jest to optymalizacja miejsca, bardzo godne podziwu. Myślę, że w Warszawie by się na pewno przydało w niektórych miejscach. Przynajmniej w tych miejscach, gdzie na przykład nie wiem, są lotniska, gdzie samochód zostaje na dłużej, to byłoby super rozwiązanie. Tutaj wam nagrywam ważną rzecz, bardzo ważną wbrew pozorom. Wyżywienie w Stanach Zjednoczonych to jest tragedia. Jeżeli byście zatęsknili, będąc w Nowym Jorku, za europejskim dobrym jedzeniem,
To muszę Wam z czystym sumieniem polecić Tashkent Supermarket, bo nie dosyć, że Was beznadziejnie obsłużą w typowo wschodnioeuropejskim stylu, to mają przepyszne, niesamowicie dobre jedzenie. A pewnie tędy szedł Neo w pierwszym Matrixie. Zobacz, jak to wszystko jest stare, ale działa. Wchodzimy teraz na stację metra. Znaczy, to jest takie metro, nie metro. To jest taki podziemny pociąg. Nazywa się PATH. Ma parę odnóg. Przed chwilą jechaliśmy jaką? Czerwoną? Czerwoną jechaliśmy tutaj, do Chinatown. A wracamy do New Jersey. Chyba niebieską albo żółtą, nie? Nie mam pojęcia. God damn it. Wow. Tutaj pewnie zaraz Agent Smith nas zatrzyma, czy Patrycja, bo Patrycja jest z Matrixa. No powiem Wam, że jedna z takich atrakcji, która robi wrażenie, czyli Edge. Możemy sobie popatrzeć na panoramę Nowego Jorku ze 101 piętra, na które wjechaliśmy w 53 sekundy. Zobaczcie, co tam widać. A zaraz się przejdziemy na szklaną podłogę. Dobrze, jesteśmy na moście bruklińskim, to jest chyba final stage naszej wycieczki. Tutaj jeszcze jest ta wyspa, którą widzieliście na początku naszego wjazdu Nowego Roku, to jest Nowego Jorku, przepraszam. Wyspa, do której przyjeżdżali imigranci. A tam gdzieś za tym budynkiem jest Statua Wolności, tak żeby dać Wam mniej więcej koordynaty tego miejsca.